Аиаша ҳҳәозар, ҳауаажәлар агәынамӡара аадырԥшуан, кыр шықәса инеиԥынкылан ҳмилаҭ рныҳәа хадақәа ируакыз аҽаҩреи аинтәылареи аибабареи рныҳәа Лыхнашҭа ааигәа абра иахьымҩаԥымсыцыз. Ҳажәлар рҿахәаҳәареи ргәырӷьареи рыбрақьаҭреи асимвол рзызуа ари аныҳәа иԥшьоу ашҭаҿы амҩаԥгаразы аҽазыҟаҵарақәа хыркәшахон иаци иахьеи ҳәа араҟа аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз. Аҳәынҭқарреи араиони рнапхгара иҟарҵаз ацхыраареи ақыҭақәеи ақалақь Афон Ҿыци руааԥсыра рыбзоурала, уаҵәы имҩаԥысраны иҟоу аныҳәа аҟны рҽаҩра агьама, рнапҟазара, рбаҩхатәра асасцәа иддырбарц, хазы ирзалху ашҭа хәыҷқәа рҟны аԥшәмара ааныркылоит, шамахамзар, араион ақыҭақәа зегьы. Жәындәрыԥшь ақыҭа ахада Виктор Гәынба ибзиаҵәҟьаны игәалашәоит, 30 шықәса инареиҳаны ари аныҳәа раԥхьаӡа акәны ара ианымҩаԥысуаз. Ауаа жәытәнатә аахижьҭеигьы ишыҟарҵалоз еиԥш, абра рыбзиара, рыцәгьа, рҭоурых зегьы ахьырҳәарҭаз аҭыԥ шьаҿа ианықәзаалак, ҳажәлар еизон. Ара аныҳәа дуӡӡақәа мҩаԥыргалон. Шьҭа 30 шықәса еиҳахьар ҟалап иахьа изыԥшьаагаз араион анапхгарала, аҳәынҭқарра амчала абас еидкыланы абри имҩаԥаагараны иҟоу аныҳәа зегь шәзын, зегь ҳзын, еиҳараӡакгьы аҿар еибабо, аҳәынҭқарра еиҳагьы пату ақәырҵо, рқьабз, рҵас, рыуаҩра, рыҟазшьа, абри ажәытәан иҳамақәаз ҳабацәа, ҳабдуцәа имҩаԥыргоз абри аҩызоуп абра ианықәзаалак иҟарҵо иахьа, рызынтәык ргәарӷьаҵәа амашәыр ҟамло, зегь рхы иақәныҳәоит, иақәныҳәоит, аӡәи-аӡәи еиқәныҳәо, ҳҿар рыԥсҭазаара бзиа рԥыхьашәо, рызынтәыкгьы инаҟарҵо, иааҟарҵо ихааны иԥшӡаны ирымазкуа аӡә дҟамло ҳәа, абас еибыҳәаны абра еидыҵуеит. Уаҵәы арахь имҩахыҵуа аҿамаҿа агьама абарадагьы ирылшоит ахаԥшьгаратә коллективқәа рықәгыларақәа рыхәаԥшра, иара убас аныҳәа программа иалоуп аҽырҩрақәа, амилаҭтә хәмаррақәа. Аныҳәа аиҿкааҩцәа агәра ганы иҟоуп арахь имҩахыҵуа дарбанызаалак агәахәара ду шиоуа, гәык-ԥсыкалагьы асасцәа ирзыԥшуп. Абра иҟалоит аҽырхәмарра, ашәаҳәара, акәашара. Нас аԥсуа игәараҭаҿы изыҟарҵо еиԥш аныҳәақәа абас имҩаԥаагарц ҳҭахуп. Ҳшәызԥшуп, бзиала шәаабааит. Иҟамлаӡац Лыхнашҭа аныҳәа ауааԥсыра агны. Агәыӷра ыҟоуп уи иаиуп ҳәа иахәҭоу амшгьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.